bantinge baqala ukhozi ngoba sebebaleka soze badinwe bapha abantu apha eSamora abazohamba uGatso uba simbonile siwa kodwa wafuthula wantinga wabaleka wagqotha asihlali kulonto kuyahlulwa apha uhlala. Don't condemn yourself. Hlula kulonto uba abantu bathini gqitha kulonto ngoba le Nkosi engcwele bastili khona la ndifunayo kodwa ke funda ewe bayakuhamba bangaze bachafe kuhamba emadoda akuhlalwa ayisuka esontweni posti akuhlalwa ayisuka Thixo wami akuhlalwa esonweni simandelo amadoda nisidlale kamandi ogqiba nathi singabefundisi kanye ke singabavangeli silale newesiteam sicinga ubabalo lukaThixo luzokwehla never ayisuka amadoda sihlale apha sihlale sikhonze kodwa siyayazi xa kuphuma uphuma nomuntu wakho lizokwanda njani ubabalo kaThixo ayisuka madoda ngeke soze madoda inye altar emeba I am holy be holy funda la verse yakho buyikhilile buka wandoyikisa ukukhila verse yami lebo ububhudele ku Romans chapter 6 Roma chapter number 5 yeah u6 wena uqala pha u6 alo wena ndifuna u6 no uye pha u1 khona bendigubhululayo khona ndifunayo khona ndifunayo Romans chapter 6 verse 1 Thank you, Jesus. Ukwesinye zowapha ndivinto yasezulwini Thixo wami ndivinto emangalisayo. There is a shift in the spirit. Ikhona ingubo banancane kodwa ndive ingubo ikhona ingubo ezokwehlela abantu apha funda tata ikhona bosi yakhona sithini nangoku sithini nake ngoko madoda beKhayelitsha hayi manje baseKhayelitsha ma sithini ngoko beSamora sihlala sonweni sithini ngoko beSamora sihlala sonweni hayi mapostili unganxayinxa sonqa sithini Jesu sithini hayibo postile sithini sihlale sonweni sinethezeke sikhuphe ishumi sinike sithini ke ngo hayibo hayi Thixo wami sithini ke ngo I am holy be holy command so xa ungena ngalamnyango usindiswa ibangcwele ngoba nami ndingcwele silandwe kwinto engcwele sithini ke ngoku sihlele sonweni sithini la ke ngoku sihlale sonweni sihlele sonweni ukuze ubabalo lwande suka ibamba sihlale sona ukuze ubabalo bomakhulu bami ubabalo likaThixo lwande sithini ke ngoku sihlale sona ukuze ubabalo likaThixo lwande ayisuka madoda sithini ke ngoku hayi uzawuphunywa kuphendulweni namhlanje sithini ke ngoku sidrive imoto ezinkulu kodwa sihlele sonwe sithini madoda sichaza uba sihlala kwizindlu sikanokutsho sithini ke ngoku
sihlale man sihlale sihleli esonweni ukuze ubabalo lukaThixo luande. Sithini ke ngoku? Ayifuna imic mhlawumbe. Ngathi yaphela le voice yakho. Kodwa yizake. Andiyazi yaphela ngiyacela. Yaphela le voice yakho. Sithini ke ngoku? Sithini ngoku? Sihlala sihleli na. Sihlale sihleli na. Sikhonze. Sihlale sidumisa. Senze ngathi akwenzeka into kodwa kuyenzeka. Kodwa siyababona. Siphila nabo, sihlala nabo, kodwa sithini ke ngoku? Sikhonza ibandla ngamanyala ukuze ubabalo lwa. Thank you, Jesus. Hayi man, bapostile bapostile, sithini ke ngoku? Sithini? Sithendo ngesilwimi baba, sihlala sonweni, sithini? Sithini? Hayi man, sithini? Sithini? Kodwa impilo hayi bo, hayi. Ukuze ubabalo lukaThixo ngathi, ukuze ubabalo lukaThixo lwande. Ikhona into yandisa ubabalo. Yeah. Ikhona into yandisa ubabalo. Kodwa sisuka sagqwetheka. Sahlala negesi, sasidumisela. Sithini madoda? Sithini? Sidunyiselwe indoda engusisi, usisi okupho. Sithini? Sithi hayibo. Madoda, sithini? Sihleli ukuze ubabalo lukaThixo luande. Hayi ukhona pho sibhuda khona. Abafana bayakhubeka bawe bajafa yadlula nobhathi. Sithini ke ngoku? Sihlale sihleli. Basifuna inamba sezikhulu, sifuna 10, sifuna imenshini, sifuna inumbers. Bangena nima sithini na ke ngoku? Sihlale sihleli. Sithini ke ngoku? Sihlale na isonweni. Sihleli naye esonweni. Ukuze ubabalo lwande. Ubabalo lwande. Nakani. Thina kaloku. Imambosi unqam, posti nakani. Jesus. Soze ubabalo lukaThixo lwande sihlele emanyaleni. Hayibo ndithile usayithile andiqolisi futhi. Soze ubabalo lukaThixo lwande sisahlele emanyaleni. Yeah. Ngeke ubabalo lukaThixo, ngeke uThixo insuku mafuna uyenza. Ngexesha lokugqibela yenzeke sisahlele emanyaleni. Sithini na ke kwezi zinto? Zikhona ezi zinto. Ola sithini ke ngoku? Kwezi zinto ezi. Sithi sihlale sidumise sihleli kuzo. Sihlale sikufo. Sithomoye. Kodwa uyasela siyathomoya. Sithini ke ngoku? Uvuka renzi, uhlale renzi. Sithini ke ngoku? Masibuyiselele ivangeli yakudala ehlukanisa umuntu nesolo. Akuhlale esonweni ngoba lento sikuyo ayakhelwe ngaphezu kwesolo. Waza kwaba kanye ukuze isona zethu asithathele kuye, singaziphileli kodwa siphilele yena. Uphilela abani wena? Impilo enkosi ikhonzayo. Thank you. Uhlele esonweni. Awuyayithanda inkosi yadumisa. Yawesi yonke into akho uyenzayo kodwa lethu wakuyakhwamela. Sithi hayi man, sithini? Hayi man, sithini? I am holy, be holy. Sithini ke ngoku? Kwezi zinto masithethwe madoda, masi-addresswe ezi zinto kuze ubabalo lukaThixo lwande madoda. Hayibo madoda, asizishumayela nge-promotion
uba uzawufumana imoto enkulu uzawuhlala ayisuka izawuthini indlu enkulu kanti esogweni uzoyenza ntoni imoto enkulu kanti uyintuthela yawubonke ulahlwe ulahlelwe ngaphandle. Ewe Nkosi, sithini thini na ngoku? madoda andifuna usuka kule ndawo. Sithini bapostile thina sikhokheleyo nikhokhele kodwa mhlawumbi ndawugqiba. Sithini nangoku? Ewe kaloku. Jonga sithini madoda biziweyo kodwa nibiziwe kodwa nilala nabo. Sithini ke ngoku? Ubaba lo wathi no lode ayisuka madoda. Awu bawu. Thank you, Jesus. Unakani. Noma ungalakhi ibandla kodwa ulekhele emanyaleni sozile ndawo awulikheli kuye ulakhele kuye. Ayilo ntathixo andiyazi lo bandla isaphi. Sithini ke ngoku kwezi zinto? Yes, Jesus. Sihlele esonweni ukuze ubaba lo kaThixo sihambe sekumhlaba iyalingana siyofuna amandla. Ayibo amandla ngaka siyokhangela amanye amandla. Sithini ingxaki lapha ku-holiness awumanje ungashumayela usipinga isibhalo olokhe uphume ngomnyango esikuboni ihambo yakho imandi lento xa uyihamba ungayithethi abantu bayibone uyayipila lento le ayipheleli apha. Ukabashumayeli ingathi ungababophele lapha bahlale apha bangehli apha wanze bagqitha yakhaba. Oh, Jesus. Ayihambisani nalento yakhe. Yes. Lento ayithethayo ayihambi naye kodwa ukuthi ifundele iyakusenza. Sithini nake ngoku kwezi zinto? Sithini nake ngoku? Sithini nake ngoku? Sithini nake ngoku? Sihlala Hayi suka madoda. esonweni. Sihlale esonweni. Ukuze ubaba lolwande. Baba lolwande. Nakani. Kanye apha. Thina kaloku safa kusisona. Ima. Thina kaloku safa. Ingxaki sinamakholwa angafiyo. Wamakholwa angafiyo. Yo, Awafi. siyaphorhela. Awakafi. Aculeke kafi. Awakafi madoda. Awafe. Awafe. Kaloku thina safa Kaloku safa. kunye naye. Oh, Jesus. Singahlala njani esonweni kodwa sifile? Yes. Lo muntu uhleli kuyo akasithandi isono. Uyamnukisa uhleliphi wena? Uhleliphi? Eyiphile Nkosi ukukhele kuyo wakhele phezu kwantoni ngoba lo sihleli kuye ungcwele ufuna sibe ngcwele wena wakhelwe phi mzalwane? Thank you, Jesus. Kaloku thina safa naye. Jesus. Usumalanga wafa lokho wafa wenze ba singaboni ba into kaNantsika kaloku wathi uyinto kaNantsika apha eqongeni Ewe Nkosi. awukafi Yo. asifuni status apha. Yes. Istatus iphela kwamnyama. Asifuni imfundo yakho apha. Imfundo yakho iphela kwamnyama. Apha sifuna ubabalo kaThixo lwande madoda. Manje isibandela sithi izinto hayi madoda kanamele man. Jesus. Seke nafana. Kaloku thina safa. Kunye naye. Emzalwane wafa kunye naye. Oh, Jesus. Ngompilo uYesu mamkeleyo. Oh, Jesus. Ngoba lo simshumayelayo awukwazi ukuhlala esonweni uphile esonweni
zonke izinto akhona yazi Yeah. aba bantu bazenza zonke izinto zabo siyabaleka Yo. sentsho nemithandazo yabo iyakhawuleza Yamadoda. sentsho ungathi ufamba nyani ke nyani uThixo kanti usahleli mfoka bawo izinto ezivela kuThixo ziyalindwa Yeah, patience. Yes, Lord. azikhawulezi zifike take time to receive them kaloku thina safa kafundi khona apho sekhona ndawo Thina kaloku ya thina kaloku safa kuso isono. safa kusisono mfethu sifile sizizombi Ewe, siyabona sizizombi. bayasela sizizombi sentsho uyayibona nesavana safa sentsho uyayibona ibila ngoDisemba sifile madoda sifile iwayini madoda safa kaloku sisono ngoba sisono esiyana andiyazi abazalwane xa bebona ibhiya basuke bingathi khona into ehlapha emntane hayi bo madoda safa kaloku safa kaloku asikwazi madoda uphila thena kanjani safa kusisono noma abantu baqhubekela besenza asenze ngoba sifuna ukusenza ngoba asenze ngoba sifile kuso kusisono asihlali kuso sifile sonweni sikhonza sifile sidumisa sifile siwesipa sifile kaloku mbostile mvulane kaloku Sifile kaloku. andiyazi aba baporhayo Oh, siyaporhela. bazi isiporho sezolo Singaporhela. banothina kuthiwa sifile kuso Yo. ngoba sife kunye naye ngoku siphila naye sihamba naye so ngoku nalipha linye ixesha uba siphinde sifile kaloku sifile hayi bo sifile madoda esonweni Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Yes. ungangibise lonke inhliziyo kaThixo ndithi abaqhwebe nezandla andiyashima bandiqhwebe nezandla ngoba Yes. mina ndimthenge mvuselelo mnintsi kakhulu emqameni Yeah. kaloku sifile Amen. esonweni Asithi. asiphili kuso sifile kuso sifile thina kaloku Safa. safa Kuso isono. oh yayiva iBhayibheli Safa. uvuke nini wena Who ngoba resurrected? ithi iBhayibheli safa which means sizafunda iBhayibheli ngakulala sayifunda iBhayibheli asinama size kwitopic I am holy sentsho si-adressa loo nto namhlanje ebusuku yibani ngcwele njengoba nam ndingcwele Safa. Thina kaloku. thina kaloku Safa. Kuso isono. kuso isono Singathini nake thini Thixo ukuba siqhubeke phambili. hayi ma uyanqaba iBhayibheli iphinde ibuyele kuthi thina singathini ke ngokuba siqhubeleke kuso Yeah. Come on. sentsho siwathatha apha amandla oqhubekeka Enethengaka. Yo. iBhayibheli ithi sifile esonweni in fact isafa ngoku uYesu wayesifa wafa nezono zethu iminyaka kudala leyo wafa kunye nesethu kodwa ke ngoku siwathatha apha amandla
ukuba sibuyele emnqamlezweni siphinde siyosithathela ngoba wangena nawo emnqamlezweni Thank you, Jesus. kwabamnyama kwacima kwabamnyama esonweni ngoba isono sasiphezu kwakhe in fact uThixo wena nje usithi wamkela uYesu uba mnyama ebusweni bakhe Yes. ngoba akadibani nasisono sentsho liyavaleka izulu thina singathi ukuba izulu lehlikani livalekile Thank you, Jesus. ngoba kaloku asisensi moto sihamba sesiphike sitrendayo nalapho bayabuza ngowaphi nalomfana lo imthathaphi nalomntu kodwa ke madoda sinekhanijongela kwirenki kamoya Yes. kanihlole pha nizondibana nami nizondibona pha uba yindoda enjani iphila njani ndiphila ngomoyika ndiyamoyika uThixo. Thank you, Jesus. Siqhubekeke na singathini ke ngo postile singathini man bashumayeli singathini na ke ngo singathini sentsho le 5 more singathini ke ngo thina sibiziweyo sibizwe liba sibiza abanye kodwa ke ngo sihleli kuso aba bantu sibazalayo sibazalela phi sibakhawulela esonweni sentsho uba umpostile wakho ulala namantombi uyalala nawe aba bantu bahlele sonweni inkonzo efuna uvalo le in fact ifuna umpostile ayizoyivuselela ababuyisele back to Jesus My Father, Tata. mayibuyisele umadoda kwiziseko zayo ngoba apekapa moto apekapa aswayi ngasuhamba sonke altar ngoba abantu banethezekile kuhlala kwinto zabo Yeah. Jesus. bamandelwe. Thank you, Jesus. Ngenye imini siyezulwini batsho bangenye kodwa ke khawujonge indlela le yakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amadoda atshatileyo namakhosikazi awasiya amakhosikazi wabo athi No. uya ngisawuvelela umzalwane othile usengxakini kanti yo kwenza lo sentsho nyama difamos yo bosa lo sentsho lo sithini Yo. hayibo No. sithini bahle namakhosikazi ushiya inkosikazi yakhe khona sithini madoda sithini ubaba lo kaThixo asoze never nakanye Thank you. nakanye Oh, Jesus. nakanye soze ubaba lo kaThixo lande soze. Thank you. Yanazi benijonga njobaleka hayi ndathetha njani siseklasini Yeah. soze ubaba lo kaThixo lwande. Thank you, Jesus. Zachariah sizawufunda iBhayibheli I am holy be holy. Thank you, Zachariah Jesus. chapter 3 andisa nivala iBhayibheli yami kodwa ke ubaba lo kaThixo soze lwande sihlele Lord. I am holy be holy. Thank you, Jesus. Must ba senzo wonke umuntu ongena pha must nawe asha you must ba ube holy holy umgangu umuntu athi ndagangwa yiasa ububambathitha why ugangwe ngumuntu ongcwele abanye abantu abadingi bade bafike ezwini badingi love. Thank you, Jesus. Pike Nama asha angasiwajongile sentsho akona sayijonga yonke into sijonga yonke into nje sijonga Lenzani kahle? sentsho mna anavala nje ndihamba nabasisi nje bane pha emotweni anavala Yeah. sentsho I know my story sentsho andibethela nguwani ngumgongongo xa ndihamba nosiso yedwa andibethela nguwani anastress sentsho anastress uba lo mfolo uhamba nentombazana qha kuphela I am holy
be holy. Dibambe lo uthethayo, uthembekile lo uthembisayo. Dibambe izithembiso zakhe. Jesus. Funda Dadu Zachariah, uthini uZachariah? Chapter number 3, Zachariah. Verse 1. Umbono. A vision, yeah. Umbingelelo omkhulu. Umbingelelo omkhulu. Oh, yaba umbingelele. Madoda amakhulu ikhona. Yes. Ikhona ingxaki apha phambili, ikhona ingxaki. Ikhona ingxaki apha phambili. Yo. Ikhona ingxaki enkulu madoda. Mayithe sithini sihlale sihlele ubabalo kaThixo lwani. So mnakayo. Yes. Afune le ndawo ndizohlala phansi. Ke kaloku wandibonisa umbingelelo omkhulu Yoshuwa. Wandibonisa umbingelelo omkhulu Yoshuwa, ya. Eme phambi kwesithunywa. Eme phambi kwesithunywa, ya. Sikandikhoyo. Yes. Yena uSathane. Yena uSathane. Eme ngasekunene kwakhe. Eme ngasekunene. Asa kummangalela. Oh, ima. Uzomangala. Sisecourt apha. Namhlanje sikucourt namhlanje. Uzomangala uSathane. Thank you, Jesus. Nangu umbingeleli indoda enkulu. Iziswe nguSathane kwithrone yasemazulwini. Holy of holy. Uthini uSathane? Undikhoyo. Yeah. Undikhoyo ke uthe uSathane. Ndikhoyo wathi kuSathane. Ndikundikhoyo nje ndiyawukhalimela. Imampostini. Ima ke ngoku yabo. Ima apho. Yes. Mna ndingondikhoyo ndiyakhalimela. Yes. Nansi into endifuna uphume nayo namhlanje. Sentsho uyayazi isitori sakho, uyayazi ifayile lakho, kodwa asizanga apha okuxekana okanye sojajana, kodwa Thank you. asihlale esonweni. Kodwa uthi undikhoyo, mna ndingundikhoyo ndiyakhalimela. Yes. Khona ifayile oyaziyo ngawe. Khona ifayile oyaziyo ngawe. Kodwa namhlanje i-night of holiness. Ukho ifayile. Kukho izinto ezizosongwa. Sentsho kunemithwalo. Sentsho kuneziqebheyi. Yes. Ezizokhanyimina namhlanje. Sentsho ungaphindi uvume uphinde uhlale esonweni. Ungaphindi uvume. Ngiyacebisa mntasekhaya. Ungathi uyabuyela kanti inkosi seyifikile. Ungaphindi uvume. Ndingundikhoyo nje. Ndiyakhalimela. Andiyazi uba wenze ntoni izolo. Andifuni noyazi uba uyenze ntoni. Andifuni noyazi uba uyenze ntoni last week. Kodwa ikhona ifayile eklinwayo. Khona ifayile ecikwayo. Namhlanje sizocima ifayile ezaziwayo esamora. Sizozivala mpostini. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Funda dad. Yakhalimela. Ndikundikhoyo nje. Ndikundikhoyo. Ndiyakukhalimela Sathane. Yakhalimela Sathane. Ewe. Ndikundikhoyo. Ndikundikhoyo. Onyula eJerusalem nje. Oh, lo mfo lo yiJerusalem lo mfo. Yes. Apha kuyo kukho iJerusalem. Hey wethu kuyasilibazisa. Yeah. Ngebandla likude ke bona nje uba ume endaweni yakho. Ngethe basikude. Kodwa namhlanje ngizokucemba ngawubuyele endaweni yakho. Ngoba usisizwe wena. Apha kulo kukho isizwe. In fact xa ubhatyaza ngoesisizwe sijonge kuwe ubhatyaza kuso. Jesus. Ewe man. Ndikundikhoyo. Ndikhoyo. Onyula eJerusalem. Yonyulile iJerusalem. Nje ndiyawukhalimela. Yakhalimela yonke into oyaziyo. Ewe uyamazi background yakhe, abasuka khona, wazalwa njani, wavela njani. Ewe man andisele emsebenzini naloo nto, kodwa ndiyayikhalimela yonke le nto uza nayo. Oh izolo bumbone Rents, okay it's fine, kodwa ngoku sizoyicima la chapter se-Rents. If ube nimazi ba emane buye phinabe, kodwa sizoyicima namhlanje. Sizoyicima loo nto leyo. Yes, Jesus. Sizoyicima. Ubayeke qaqaza manje siza apha ehlabelele kanti akancedakala lapha ebhiyeni. Hayi madoda.
ahlale phansi adancedakala madoda make sibe ngevoice ezitsho kamandi make sijonge apha ngaphakathi kulomuntu kuyaphila na kanye nje lo mpohileyo ngoba aba baphohileyo madoda abangafani abaphohileyo hey usiyami Jesus. ukhona ifly namhlanje ebusuku engathi ngathandaza nazo. Yes. Special ikhona izulu into elifuna uyenza special efuna uyikhakha ngobomi bakho ungapheleli lapho. Yes. Kaloku lo mfofana nesikhulu asikhula emlilweni. Uyabona nje xa silapha Boston if i-altar yakho ayivuthi if i-altar yakho ayivuthi bazawuchilwa. Sentsho ukuba i-altar ayivuthi ngumlilo bawuthi bekhona baphinde bamke ngoba i-altar le ayivuthi ngumlilo ngoba ithi iBhayibheli ekechiliwe waphuma ebususwini wakubaswa madoda amangadlalwa wakubaswa umlilo nohlabelelayo abasa umlilo ngoba sifuna uphuma apha nophumayo aphume ba eyazi ba kuyathisa phaya senzo nenkuzi malange yedevil wesipa ebefuna ingathi ifuna ukuthi xa ifikile mayithe madoda mayithe masiyakhonza nenkunzela lapha mayiphele lonto hayibo ndiyathetha masingakhonzi nabantu abakhonza ezinye i-altar apha ndiyathetha samona inye i-altar madoda menba ime i-altar kaYesu kuphela ayo altar kampostile. Yes, kampostile ndiyamdilisa nebishop ndiyayidilisa i-altar kaYesu kuphela emele buphakama by God my Jesus. Hallelujah. Khona le ndawo ndifuna Jesus. ufike embostile ufike le ndawo ufike Gogo. Amaphambi kwesithunywa Yoshua. Yoshua emephambi kwesithunywa Wayenxibe impahla ezingcolileyo. yima nansi evidence senzo nansi evidence ikhona Yeah. impahla ezimdaka caba awukho right senzo uye waqhubeka siyavuma ukukiwa hawa kodwa suba sahlala apho qitha apho. Yes, Jesus. Senzo ndiyayibona ingubo yakho irhasukile ingubo le yakho irhasukile in fact ezinye za azikhaska zimdaka zingcolile sikhonza ingubo zabantu zimdaka sithumisa ingubo zimdaka ayibo madoda le ndoda le ingcwele ifuna sibe ngcwele. Oh, Thixo wami. Kawufike kule ndawo tata nizohlala phansi Isithunywa ke isithunywa sathetha. athetha Laba babephambi kwaso. Sathi sathi khululana zompahla ezingcolileyo. ima ke ngo Bostile khona le nto ngonza sifuna ndiyayivila altakho ukuthi izobizwa xa Yes, Jesus. kodwa ukhona impahla Ukhona impahla. ezikhululiwe Ewe Nkosi, ewe in Nkosi. fact awuzikhululi ngokwakho Yes. ufune kukhululiwe sentsho wenze ba ungabi nawo amandla uphinde uyembhatha ngoba abanye bayazikhulela ingakho xa kuphela 5 months baphinde babuyele ebheni bazikhulele kodwa namhlanje unengubo Hallelujah. ikhona ingubo Holy Ngubo. Thank you. ikhululele yakho sincede uze kwi-altar sikhulule ikhona ingubo
afune le ndawo ekhona ndawo azomnika ingubo Sabhekisa kuyoshwa ke sathi ngambhekisa kuye ya uyabona ke uyabona ke ngoku umzalwane wami ngibususile ubugwenxa bakho ubugwenxa bakho ndibususile yaye ke ndiza kukunxiba kwaye ke ndiza kunxiba impahla zexabiso impahla zexabiso nake ndathi yeke ivandla lawo sesigqibile thank you kwaye mna ndiza kunika impahla zexabiso ebusuku ikhona ingubo oh Jesus engakuwela udala ushumayela waye udala udumisa kodwa ingubo yakho iqhaqhekile kodwa sothi khawukhulule namhlanje nansi ingubo ivele ezulwini nansi ingubo yexabiso nansi ingubo emhlophe qwa uRobert Down mbethe ingubo hlabelele hlatheleliswa ingubo uthandaziswe yiwo nansi ingubo kawuzothandaza tata asibeke nyawo oh Thixo wami sikumothandaza ikhona ingubo ngoba le indala sele yachithekala unyana welahleko ingubo waphuma nayo ekhaya yalahleka kodwa uma ebuyela ezibondweni wabuyela ekhaya xa esika kowabo wathi tata ndonile xa ehlaphulula wathi tata ke ndiphathele ingubende ndibaphathise uyabona sisazothandaza ikhona le ngubo idinga abantu abafumayo abathi indala yahlutyulwa kodwa nidinga ingubo entsha ikhona idinga abantu abathi bawe ndingonile ikhona le ngubo yokuphathisa mama ikhona le ngubo izokuphathisa amadoda atidinga abantu abazathi bawe ndingonile siphathi batike wabazulu ndifuna ukuthandaza nabo abantu abathi ndiyaphonsa abathi ndikhona endaweni yamasingisa kodwa ndahlukile kwingubo yobundwele ndingethe Nkosi Yesu ndibuyisele endaweni yokuma ndifuna ukuthandaza nabo abantu abathi ndashayeka thika wami ikhona ifafa ekuseni ikhona ifafa ekuseni ndifumthwalo ndifizela ikhazayo ikhaza emazulwini nithi buya mntana ubuyela ekhaya uyabuya akalahlelwa phakathike ikhona lo muntu othwele enhliziyweni yakhe othi thandazani nami ndifuna ukuyela endaweni yokuba ndinimoni ithathe ngazifo uma ndinimoni kalula isandla sakho kule ndawo kuyo ndiva amandla efelfa ndiva amandla emabalo ndiva amandla sisa ndiva amandla nqalelo izono ziyagidwa
bakhona lemuntu ethi besikubuyela basabisana masikizwe singabengatamimala kanzakala besikiphethe ibalula isandla sakho sivala amehlo wethu masithandaze bawethu